Assalamu alaikum. Ziín ARSA lidar dóijje, Forim moidde Abdul Halik, Hakimma Kefatullah, ítar nam, asól nam. Ítararé zodi eri dile, añárálla beci zulum óibo. Ítara añáráre beci nijjaton goijjé. Añárar manúic loizai loizai restar kempottú zorai diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 25 tarík, 7 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Kissú manúic maiyafuain burká findi findi furan rejistar kemore beci zalaiyé buli hoi hoi Korimulla hoódde, ar honno honno dóijje de hítararé eri nodito en hoódde. Yián eriya. Anctowa deikká de óibo bidiyo, korib ancto zon. Korib ancto zoinna bidiyo uggúa lob failam. Tóile mon hóraf ói giyói. Te añára ítarar hotá hísabe eri. Maiyafuain hóde cis híinoré Allaye morotfuaindóttu baré demak bicí diyóre banaiyé. Maiyafuainde bicí kissú ham gorí fare. Bicí gorí fare. Mogor ijjot kom de. Ijjot kom de. Maiyafuain hóde híinottí Islamor mazé maiyafuaindór ijjot bicí hom. Kiyá? Añára Islam. Añára din Islam, Islamor mazé maiyafuaindór ijjot. Ze maiyafua ek thiañr tingo badiya foredde óile, ek thiañr zodi ek beçar fuain no óite tinnúa goba, tin beçi laibó. Goba íba sobut óite. Hétolla Islamor mazé bicí hom maiyafuaindór ijjot. Te héndilla hodún maiyafuainde neeli burká finde óite fare, burká de hono nizor Rohingya de hétolla. Eno añára ageyó no hoi honikiyór bála bura, yá ki hoi farir niya. To burká findiyóre, yót findó diri burká findile burká ye dóre de hodún manúic asé, ítarar burká yó udda no dóre bazi. To tará nalis goittó, ítara añáráre bicí maribó, ítararé eri dile mari félaiyó de híbare añára Bangladecór sorkaroré bicí kúci óiyi. En hoór aiyím furan rejistar kemor manúic en hoór. Ónora ekkán cis kéyal goijjó né, iín decóitta beçiyain no. Iín Bangladecót foida óiye de Bangladecóitta beçiyain. Ítarattu decór ki no aibó? Than no aibó. Kiyólla? 96 óite rifuzi, eçé 78 rifuzi asé, 96 rifuzi asé, 96 óile 20-25 bosór, iín decóitta beçiyain no. 94 rifuzi, decóitta beçiyain no, decóitta beçiyaindor hálot héndilla no. Iín eçé foida óiye de. Hétolla decót zaito no saádde ítara. Yar age bout hortal mortal goijjó de hén óibo, goijjé de deikkó de óibo beggíne. Añáráre Yurop loi zaibo hoiyóre noikiya loi zar. Ítara en hoódde. Añáráre Yurop loi zaibo hoil de none noikiya loi zar, mane beggín loi giyói. Tará en. Tóile taráttu Yurop zaito gomon, decót zaito mon nái. Hétolla ítara ki mager ki, añára bicí kúci óiyi. Ítarar zoriya de decót zagói foribó falla. Decót zagói foredde óile decór mazé Bangladecót uggúa cóman odikar asé. Añára decót óile fuainna, fuainna hok en hoó de eriya. Bangladecór mazé íbaré cóman odikar hoó. Te decór mazé de híba de nái. Decór mazé híba de nái. Óile tóil, noóile borabor zodi no dóile barandar mazé dheñr usa táke. Guçung, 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 duwá sairgúa uçí zaile goi, halot hóraf ói zaibói. Tóile Siraj Bodda hoban. Nari nizatonor ain goilló sorkare. Furuce duc gorile zel haçi more. Hoto nari furucore nizzaton gore báiyain. Basibar fot nái. Ancto zoinna hortal goille dekibar belai. Ancto zone hórtal goillé soón baade honó goti nái. Ancto zoinna fotó onora deikkó de óibo. Decót mazé zaito nosoónor motolob, decór ham goróinnare dei nofaronor motolob, ítara añáráre bicí duk diyé hoódde, e háte honódin thali nofúçe ó maiyafua. Hámaka tottí duc asé, tor zamaittú duc asé. Tor zamaittú duc asé, tottí duc asé. Fírista no tui. Allaró fírista ódde zobinot ailé théramera ói zagói. Théramera ói zagói. Hétolla tui zettór decór meçit foida noós, tottí decólla fet nofuredde. Ainda endila hórtal goitté bafe sintiyoré Bangladecór sorkaroré cúkur guzar gorór sóiyi, lekin mari félaibálla hoódde yían hótarnattu háli nái. Manúic ezzon mori gilé goi, aró 17 zon fiçóttu lockót táke. Tui tor beék góronoré nosinós néki? Ruáingga koumoré Ruáingga koumottú siná foré. Torgín tor beék góronor mazé ziín manúic asé, íinoré tottú siná foittó. Tor beék góronor tottú ziín manúic asé, íinoré nosinódde hétolla kúci ódde. Tarár manúic nái, ar nái, eén táijjodde né. No, no. Aró táke. Aró táke. Honódin manúic zat bongcó uggúa mariyóre fúrai nofaré. Tui zettór decór meçit foida noós, hétolla tui hórtal gorór. Hailla decót nozabi, itarár zoriya decót zagói foribó de yían ót foódde hétolla hórtal gorór, uzan cuzan gorór de, goitté goitté Bangladecór sorkaroré yían ekká mamela dhoóñjja mikká óiye de hétolla honnán, uggúa niducí maincóre guli mariyóre mari félon. Dhoóñjja mikká óiye de hétolla híanoré záfainna dibálla bóliyóre e cis yían hotá iín neelódde. Kissú maincé Ruáingga thémedhor maincóre kurbainna gussá háito nodibálla bóliyóre kucíc goijjíl. Becítti noóile duizon tinzon manúic boóut hotábattára hoóilde asé, tui fúinnos fálla, maiyafua ókkol fúinno fálla. WYr godfather ókkol bóle. E Ingilíc yían baade ar kiccú nozané yó. Aillar boóñttu sumai elomot mazé e godfather yían ekkán hoói fare de. Yían baade ar kiccú nozané. Godfather. Toi fonnár mazé aillar boóñttu sumai de hétolla, héddur aillar boóñttu sumai atkai fare de, héddur fonná asé de hétolla, híin loiyóre de asé, Ruáingga thémedhor mazé bosór bosór goru sóol di beçá, koum ókkolé, decóitta ókkolé hái faribólla, híinolla óusibólla kucíc goijjíl de. Hákikot ki zanós? Óusor de íte. Ze óusor, ze bon gorór, ze hálka goittó kucíc gorór, ek ót dui. Hákikot ki zanós? Ruáingga thémedhor bútore gorér ki, ór ki, goríbo ki, goittó saár ki, bafer ki? Hoddúror membor tui, hoddúr zanós? Boóñc murumottú beci táke. Kiyá? Ítara hodúre fali, burá gorí fagai, híbare kúndi soil fat golaiyóre de boóñc. Boóñc boinnoddé né. Kiccú nosiníyore kiyólla iín hobi? Koumor kiccú koume ókkolé, decóitta ókkolé hóra zakator foicá, honikiye sodka gorér, honikiye uggúa ebborat kurban di der. Híinor foicá dola goríyore duwá uggúa koumoré háibolla bóli dedde, iín óusibólla kucíc goródde, híinor fúañti ták doódde né. Kiccú gorí nofaribóu. Faribár honó súrot noóibo. Kiccú gorí noiyó faribóu, faribár honó súrot noóibo. Kiyólla? Kúlus niyot manúic zibá Allar loiyóre lagi giyói. Zibá manúic Allar loiyóre lagi giyói, manúic híbaré laribár súrot nái. Noó doódde né tuáñlla gunári óiye dé. Zindigir mazé uggúa thiañ honíkiye raái faijjé dé, zefor bútore éilla nái. Thiañr fijóttu leká asé dé, hoóde tui fai mottor bañdí nogoris, ar ezzonoré dibolla toiyar ói zaigói. Thiañr fijóttu leikká asé dé. Toi en hoilé héndila hókkan cis, tui zottót Allar rastat sódka no gorós né, yián ene hóssa ói giyói tottú ar nái, tottú hóssa goríbolla ar nái. Thaim giyói íba. Abbar kurbanolla aññí 10 thiañ diyum, 100 thiañ diyum, duwá goru diyum. Aiyédde bosór, ar zodi aiyédde bosór tui hoiyá de táile toi di faribi de. Ze bon goittó sór, híte yó ósi raái no faribi. Rohingya thaimodor ham, tui thiañ no dileó zaiboi, tui thiañ dileó zaiboi, tui hotá dileó zaiboi, tui hotá no dileó zaiboi. Hodin manúic dari uranot forer, lamba óite óite. Kissú kissú moloi hoó, kissú kissú damic, kissú maincé damic ó dhake, ar kissú maincé moloi ó dhake. Kobi ikká, kobi ikká, kobi ikká. Ek bosóror mazé háñtto faáthi falda. Bormát Ruáingattú de asé, ei Bormár Ruáinga inottí korib 300-400 faáthi asé, háñtto, fottí bosór háñtto añctho faldaibó. Óbi doóñr doóñr faáthiré faldaibó de. Kobi 7 mac táile yó baade falda zaibói. Kiyá? Híte goillé koumor ham, Ruáingar ham Ruáinga age loi zaibói, íte nogoillé loi zaibói. Allaye sáñt dedde óile, alhamdulillah. Étalla ó maiyafuain ókkol, beggorón azai nofélaiyó. Rastat neiliyóre añára kúci óiyi en hoódde mone mone kúci ói táko. Tuáñttú gom nolagedde né mone mone ói táko. Baáre bidiyo nonelaiyó. Mor uggúa hámaká ki tuáñra añár fuain né? Héndilla no, baáre nonelaiyó. Bútore táko, bútore rakó. Faidat táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá hoór, bútore sóoliyóre, bútore guriyóre hoó. Bala bura Allaye gorí fare de, bondar honó ham nái. Zibá furai giyé íba cóhid óiye de. Cóhidor mazé dag lagaibólla kucíc nogoijjó. Faida noóibo.